Meie igapäevaelu on nagu kiirrong, kus tuleb maha hüpata ja võtta väike paus. Ja et see paus oleks sisukas, on meil olemas äpid, teemaga mängud. Ja meil on siin Anna-Liisa, kes on jälle varunud igavese hunniku erinevaid mänge nüüd siis sel korral. Ja esimeseks on meil The Room. Ole hea, räägi meile sellest. Jaa, The Room on selline tore vihjete otsimise mäng. Põhimõtteliselt, kui keegi on käinud Escape Roomis või Exit Roomis, siis see on selline app, kus sa pead ühes toas otsima vihjeid selleks, et sellest toast välja saada. Aha. Ta sunnib inimest mõtlema ja vihjeid otsima, et ta ei ole selline senseless täppimine, et mida kiiremini sa täpid, seda rohkem sa võidad selles mängus, et sa pead ikkagi pead kasutama selleks. Et kes teeb rasket igapäeva tööd ja mõtleb, tahaks ka korraks detektiiv olla ja nagu kuskilt või nagu, hull teadlane näiteks. Ja siis on igati soodne mäng just see The Room. Ja sa võid nii-öelda 5 minuti kaupa seda mängida, et sul ei ole ajalimiiti, see ei ole niimoodi, et sa pead alustama ja lõpetama mingisuguses punktis, vaid sa teed selle lahti, natuke mängid, pead kinni tagasi ja hiljem mängid edasi. Just sellepärast, et natukene mängid ja võib-olla see paus on juba elus läbi, aga on ka olemas selline mäng, kus sa saad mängida nõnda, kui sul on aega äärmiselt palju. Selle nimi on Limbo. Ja tegelikult Limbot saab ka mängida väikeste juppide kaupa, aga ta on natukene selline võib-olla sõltuvust tekitav, sest et see lugu või muinasjut, mis seal räägitakse, on nii armas ja kuidagi kaasa kiskuv, et sa seikled ühe poisiga läbi koletiste maailma ja sa tegelikult oled vari. Ehk siis võib-olla seda peaks näitama ka selleks, et paremini. Jaa, et kui sa selles mul eelnevalt rääkisid, siis mul ei ole veel siia nii nagu silme, et kangastunud see hetk, et kuidas ma kujutan seda mängu ette. Kas sul on võimalik seda siit ka näidata? Jah. Nii. Ühesõnaga. Jah. Aga kui see mäng on meil nüüd mängitud, siis inimene, kes on pidevalt istuvas asendis, tal hakkavad käed ära väsima ja selleks oleks vaja, kui oleks ka selline väike peenmotooriline mäng käteharjutustega. Jaa, selline tore mäng on nagu Osmos, kus põhimõtteliselt eesmärk on õigeid mulle teiste samasugustega kokku sobitada. Aga see keerukus on see, et need mullid reageerivad sinu puudutusele vastavalt sellele, kui kiiresti sa oma kätt liigutad või kui õrnalt või kõvasti sa seda ekraani puudutad. Ehk siis need liigutused peavad olema õige õrnad selleks, et piisavalt hästi seda mängu mängida, et see lõpuks nii-öelda võita. Ja mitte minna hoogu sellepärast, et ka telefoni ekraan on ikkagi vajalik selleks, et ma seda aparaadi kasutada saaksime. Ehk siis liiga hoogu ei maksa minna, et sa lõpuks oma telefoni ekraani ära lõhud. Just. Aga me kõik oleme oma elu jooksul lugenud koomikseid. Ja nüüd on tulnud ka selline mäng, kus on võimalik panna need koomiksikastid kokku ja selles saab üks elav lugu. Just. Framed on see mäng. Ta on natukene selline kriminaalse taustaga lugu, keegi tapetakse ära ja siis tuleb leida, kes on mõrvar. No tavaline elu, eks? Kuidas loogika välja näeb on see, et sinu ekraanil on 5 kasti, kus on erinevad pildid, mis teevad kokku ühe juppi sellest loost. Ja kui sa need kastid õigesse järjekorda tõstad, siis see lugu ärkab ellu või et see hakkab multifilmina jooksma ja niimoodi ekraani kaupa sa panedki selle loo kokku ja tõstad need koomiksi kastid siis õigesse järjekorda. Väga hea. Ja meie järgmine mäng. Kõik, kes te olete Harry Potteri fännid ja mäletate seda, kuidas seal ruumis hakkasid need trepid erinevatesse kohtadesse minema ja muutuma, siis see järgne mäng on nüüd absoluutselt teie pärusmaa. Just. See on ka jälle mõtlemise mäng, et sa pead jõudma ühe armuse tegelasega punktist A punkti B, aga seal vahepeal on takistused. Trepid liiguvad, miski ei ole selline, nagu ta päriselt paistab. Et kui ma näen, et ma peaks nüüd siit minema, siis tegelikult on võimalus, et ma lähen sealt kuigi just kui nagu füüsikalises mõttes, just ei nagu ei peaks sinna minema, et ehk siis ma teen nagu füüsa õpsile nina nipsu. Natukene küll, jah. Ma ei tea, need, kes teist on vaadanud House of Cardsi, siis eelmises hooajas minu mõelest peategelane mängis seda mängu. See on see, kus ta tegelikult päris kuulsaks sai.
Ja nüüd viimane mäng on puhtalt reaal teadustele matemaatika inimesele, kellel see nupp matemaatiliselt nokib väga hästi. Mina humanitaarina, kui ma korraks vaatasin, kuidas seda mängu mängisid, siis ma aina rohkem kaugenesin sellest. Aga ole hea, räägi nüüd natuke sellest mängust lähemalt. Ei, ära kaugene. See on tegelikult, kui sa kaste, nii-öelda, sul on numbritega kastid, enamjaolt need jaguvad kolmega kõik need numbrid. Okay. Pead samad numbrid kokku lohistama. Ehk siis, kui sa kolme ja kolme kokku lohistad, siis saab kokku kuus. No, et see on selline tore, jällegi 5 minuti mängud, sa saad natuke millelegi muule mõelda ja keskenduda millelegi täiesti teistsugusele kui see, mida sa väga pika aja jooksul, näiteks tööalaselt pead tegema. Et ta pakub sellise kiire pausi. Sa saad mõelda väga mingile väga lihtsale loogikale ja siis tagasi minna sellele juurde, mida sa ennem tegid. Väga mõnus. Aitäh, Anna-Liisa! Ja nii ongi, kui sul tekib elus väike paus ja sa võtta ka see paus, siis sisusta see ka mõnusat mängudega.